Avrupa bilim tarihini şöyle bir karıştırdığınızda Geber diye bir isme mutlaka rastlarsınız. Ama bu ismin arkasında çoğu zaman yanlış kişiye atfedilen koskoca bir devrim yatıyor. Peki, 1000 yıllık bir dogmayı tek başına sarsam bu ismin gerçek sahibi kimdi? Gelin hep birlikte Sevilla'nın bu meydan okuyan dehasının izini sürelim. İşte bu soru bilim tarihinin en ilginç karışıklıklarından birini çözmenin de anahtarı aslında. Çünkü doğru ismi bulduğumuzda modern astronominin temellerine doğru müthiş bir yolculuğa çıkmış olacağız. Şimdi ilk olarak en büyük yanlışı bir düzeltelim. Bahsettiğimiz kişi o meşhur simyacı Cabir bin Hayyan değil. Hayır, bizim kahramanımız ondan yüzyıllar sonra Endülüs'ün parlayan yıldızı olan bir astronom. Cabir bin Eflah. Arada dağlar kadar fark var. Biri maddeyi, diğeri ise yıldızları anlamanın peşindeydi. Ve işte karşınızda 12. yüzyıl, Endülüs'ünün bilimle, sanatla ışıldayan şehri Sevilla'dan çıkan o büyük deha, matematikçi ve astronom Cabir bin Eflah. Ama durun, Cabir sadece bir gözlemci değildi. Hayır, o çok daha fazlasıydı. O, tam 1000 yıldır tek bir kelimesi bile sorgulanmamış bir otoriteye, yani Batlamyus'a kafa tutan bir devrimciydi. Bu, o çağ için adeta bilimsel bir başkaldırıydı. Bu meydan okumanın büyüklüğünü, bir anlığını düşünün. Batlamyus'un evren modeli 1000 yıldan fazla bir süre boyunca neredeyse kutsal bir metin gibi kabul edilmişti. Kimse acaba diye sormuyordu bile. Tam 1000 yıl. İşte Cabir, herkesin kusursuz kabul ettiği bu devasa yapının tam da temelinde kimsenin fark etmediği ya da belki de sormaktan çekindiği mantıksal bir çatlak keşfetti. Bu keşif sarsılmaz sanılan bir dogmayı yıkmanın ilk adımı olacaktı. Peki neydi bu çatlak? Bunu anlamak için önce paralaks denen şeyi bilmemiz lazım. Hadi gelin çok basit bir deney yapalım. Parmağınızı yüzünüzün önünde tutun. Şimdi önce sol gözünüzü kapatıp bakın, sonra da sağ gözünüzü. Gördünüz mü? Parmağınız arkadaki duvara göre sanki yer değiştiriyor. İşte bu basit olaya paralaks diyoruz. İşte Cabir'in dehası tam da bu noktada devreye giriyor. Batlamyus ne diyordu? Merkür ve Venüs Güneş'ten daha yakındır ama onlarda bir paralaks göremeyiz. Cabir ise basit ama yıkıcı bir mantıkla cevap verdi. Bu imkansız. Eğer bu gezegenler daha yakınsa paralakslarının Güneş'inkinden daha büyük olmak zorundadır. Bu, Batlamyus modelinin kalbindeki ölümcül bir çelişkiydi. Peki bu teorik iddiayı kanıtlamak için ne yapmak gerekiyordu? Tabii ki daha hassas gözlemler yapmak ve daha hassas gözlemler için de daha iyi aletlere sahip olmak. O dönemin Müslüman alimleri usturlap konusunda gerçekten de uzmandı. Ama Cabir bununla yetinmedi. Gökyüzünü daha önce hiç kimsenin ölçemediği bir hassasiyetle ölçebilen yepyeni bir alet icat etti. Latince'de torquetum olarak bilinecek olan o meşhur gözlem cihazı. Bu icadın zamanının ne kadar ötesinde olduğunu anlamak için şu bilgi yeterli sanırım. Cabir'in tasarladığı bu aletin bir benzerinin Avrupa'da yapılabilmesi için aradan yaklaşık 300 yıl geçmesi gerekecekti. 300 yıl! Ama Cabir'in mirası sadece yeni aletler icat etmekle sınırlı değildi. Onun asıl devrimi gökyüzünü anlamak için kullandığımız dilde, yani matematiğin ta kendisindeydi. Yani o sadece Batlamyus'un denklemlerindeki hataları bulup düzeltmekle kalmadı, küresel trigonometriye, yani gök cisimlerinin o devasa küre üzerindeki hareketlerini hesaplama bilimine yepyeni prensipler, yepyeni kurallar getirdi. Kısacası evrenin daha doğru bir modelini inşa etmek için gereken matematiksel tuğlaları bizzat kendisi üretiyordu. İyi de bu kadar devrimci fikirler Sevilla'da kaldı ve unutulup gitti mi? Asla. Şimdi bu paha biçilmez bilginin yüzyıllar süren ve kıtaları aşan inanılmaz yolculuğuna bir bakalım. Sadece yazdığı kitabın ismine bakmak bile ne kadar iddialı olduğunu gösteriyor aslında. Kitabın adı Almagest'e eklemeler değil, Almagest'in düzeltilmesi. Yani niyeti çok açık. Geçmişin kusurlu bilimini onarmak. İşte bu zaman çizelgesi bir fikrin ne kadar güçlü olabileceğini gösteriyor. 12. yüzyılda Sevilla'da yazılan bir eleştiri, yüzyıllar sonra Latince'ye çevrilip matbaada basılarak bütün Avrupa'ya yayılıyor ve Kopernik gibi dev isimlerin yolunu aydınlatan bir meşale haline geliyor. Kısacası Cabir bin Eflah'ın mirasını şöyle bir toparlayacak olursak, o 1000 yıllık hataları düzelten cesur bir eleştirmen, gökyüzüne yepyeni bir pencere açan dahi bir mucit, evrenin dilini yeniden yazan büyük bir matematikçi ve bilimsel düşüncenin önünü açan gerçek bir liderdi. Ve bu etkileyici hikaye aklımıza o meşhur soruyu getiriyor.
Cabir bin Eflah gibi tarihin tozlu sayfaları arasında adının hakkının verilmesini bekleyen daha nice deha var acaba? Belki de bildiğimiz bilim tarihi buzdağının sadece görünen kısmıdır.